Assalamualaikum. Saya Astira akan memberikan tips bagaimana cara mengatasi anak yang sedang flu, demam, dan batuk dengan menggunakan daun pare yang seperti ini. Nah, caranya adalah, saya akan memberikan caranya adalah kita ambil segenggam daun pare. Daun pare ini adalah jenis pare yang kecil. Yang kan ada beberapa jenis pare yang begini, daun yang ini buahnya yang sudah masak. Caranya adalah kita ambil segenggam daun pare. Ini daun pare ya, kita ambil yang seperti ini. Kemudian kita gosok dengan menggunakan tangan seperti ini. Menggunakan tangan. Nah, seperti ini. Setelah ada airnya, kita peras air daun pare ini, kemudian seperti ini airnya. Nah, setelah ini setelah ada airnya, daun pare tersebut kita taruh di atas ubun-ubun anak kita elus ke belakang sampai semuanya. Tapi tidak boleh terlalu banyak ya, dielus ke belakang. Bisa dilakukan 3 kali sehari, pagi, siang, dan malam untuk lebih efektifnya. Berikut mungkin video yang bisa saya bagikan tentang manfaat daun pare untuk mengobati anak yang sedang flu, demam, dan batuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.